Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Тӑван чӗлхе вӑл хаксӑр тупра, наци культурин никӗсӗ, халӑх еткерне сыхлакан тата аталантаракан хатӗр. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли шутланать. Кун пирки паян Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче иртнӗ митингра каларӗҫ. Сӑпкари ача та кулчӗ чӑвашла, хурӑнпа йӑмра та кӑмӑллӑ йышра. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, писательсем, вӗрентекенсем тата шкул ачисем пулчӗҫ. Пире пӗтӗмпех чӑваш чӗлхине юратакан халӑх. Сире пурне те малтан ҫак пысӑк уяв ячӗпе, Чӑваш чӗлхи кунӗ уявӗ ячӗпе хӗрӳллӗ салам каласшӑн. Тӑван халӑхӑн асап-нушине Иван Яковлев пайтах курнӑ. Ҫавӑнпа хӑйӗн халӑхне пулӑшма пултарулӑхӗ вӑй-халӗ ҫитнӗ таран тӑрӑшнӑ. Вӑл нимӗнле йывӑрлӑха та парӑнман. Ҫавӑнпа чӑвашсем ун ятне манма пултараймаҫҫӗ. Тӑлӑх турат пулнӑскере Иван Яковлевич Яковлева тӑван халӑх тӑванӗсем ӳстернӗ, вырӑс халӑхӗ уҫӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Пархатарлӑ Иван Яковлевич вара хӑйӗн пурнӑҫне чӑваш халӑх службине тӑратнӑ, алфавит, чӑваш алфавичӗ ҫырнӑ, ҫӗршер чӑваш учителӗ вӗрентнӗ, вӑл тӑрӑшнипе ҫӗршер шкулсем уҫӑлнӑ. Ҫапах та тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Чӑваш Енӗн ҫыннисем тӑван чӗлхепе сайра усӑ курма пуҫланине тупса палӑртнӑ. Тӑван чӗлхе сыхланса юласси ҫынсенчен хӑйсенчен килет. Чи малтан ҫапах та чи тӗппи вӑл, тӗшши вӑл хамӑртан пуҫланать, килте вот манран пуҫланать. Енчен те эп ҫуралсанах ачасене хам чӑваш туйне парсан, ҫуралсанах атте-анне теме, мӑнаҫлӑ атте-анне теме, чӑвашла калаҫма вӗрентсен, паллах, вӑл чӑваш чунӗпе уже чӑваш пулса аталанса каять. Ну, шкулсем, садиксем ӑна каламасӑрах паллӑ. Паян кун вот ҫак, ҫак япалана, ҫак ӑнланӑва ӑнланса пыни паян ман шутпа куҫкӗретех. Чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пуррине ачасем хастаррӑн кӑтартрӗҫ. Чӑваш ачисене ҫумӑр та кансӗрлемерӗ. Чӑваш сӑвви-юррине вӗсем савӑнӑҫлӑн та мӑнаҫлӑн вуларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче халӑхӑмӑра ҫутта кӑлараканӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл тӑрӑшнипе тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма, вулама пултаратпӑр. Иван Яковлевича сума суса 1992 ҫултанпа Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗрте хӑйӗн укҫипе чӑваш, тутар, мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Иван Яковлевич Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ. 1871 ҫулта чӑваш алфавитне йӗркелесе чӑваш ҫырулӑхне пуҫарнӑ. Пӗрремӗш чӑваш букварьне тата вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнчен тухнӑ ҫамрӑксем ялсем тӑрӑх саланса тӑван халӑх хушшинче пӗлӳ сарнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. 40 ҫул вӑл библиотека куҫарнӑ. Хӑйӗн кун-ҫул уттине пӗтӗмлетнӗ май вӑл ҫапла каланӑ: «Эпӗ нихӑҫан та чапшӑн, ӑшӑ вырӑншӑн, пысӑк укҫашӑн, мухтав сӑмахӗшӗн ӑшталанман. Хамӑн тӑван халӑхӑмшӑн, ӑна вӗрентес ӗҫшӗн усӑллӑ та кирлӗ ҫын пулнине туйса ҫак ӗҫе эпӗ ҫеҫ тума пултаратӑп пулӗ тесе ӗненсе вӑй хунӑ. Таса чунпа ҫӗршыв тата тӑван халӑх умӗнче ҫакна калама пултаратӑп. Хамӑн пурнӑҫӑн чи вӑйпитти вӑхӑтне халӑха ҫутта кӑларас ӗҫе патӑм. Ҫамрӑклӑхри ӗмӗт-тӗллевсене ҫак енӗпе пурнӑҫа кӗртрӗм тенӗ. Хӑй пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫ сӳнсе лармасса, малалла аталанасса, вӑйланасса ӗненнӗ вӑл. 1921 ҫулта алӑ пусса хӑварнӑ халал чӑваш халӑхне ӑс-пӗлӳпе, кӑмӑл-сипет ҫулне суйласа илмелли сӗнӳ пулнӑ. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа республикӑра ун тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пӗтӗм чӑваш диктантне ҫыраҫҫӗ. Ҫак самантра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Чӑваш халӑх диктанчӗ пуҫару мӗнле иртнипе паллашать. Ҫак пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чи пӗрремӗшӗ вӑл эпӗ хам чӑваш грамматикине чӑваш чӑваш диктантне мӗнле ҫырма ҫырмаллине тӗрӗслетӗп. Иккӗмӗшӗ вӑл эпӗ шутланӑ тӑрӑх эпир ҫакӑ хамӑр чӑваш чӗлхине пысӑк шая ҫӳле ҫӗклес тенӗ тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пек пуҫарулӑх пуҫарса яни ман шутпа питех те кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир пӗрремӗшӗнчен хамӑр тӑван чӗлхене мӗн таран пӗлнине тӗрӗслетпӗр. Тепӗр чухне эпир вулама-ҫырма пӗлетпӗр-ха, анчах та эпир грамматика пайӗнче ҫав тери нумай йӑнӑш яратпӑр. Тепӗр чухне ҫакна эпир хаҫат-журналта та. Тата ҫӳллӗ шая ҫӗклеме вӗренмелле пирӗн. Текста камсем вуласси те паллӑ. Чӑваш наци радиовӗпе ӑна Герман Лебедев ячӗллӗ виҫҫӗмӗш интернат-лицей вӗрентекенӗ Лидия Кузьмина диктант ҫыракансем патне ҫитерӗ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗнче чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Ева Лисина, Леонид Петровпа Геннадий Дегтярев ӑсчахсем вулӗҫ. Вӗренӳ институтӗнче ҫырма кӑмӑл тӑвакансене текстпа чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗсем Александр Степанов, Римма Гаврилова, Ирина Диарова паллаштарӗҫ. Педагогика университетӗнче хатӗрленӗ аудиторисенче унта ӗҫлекен филологсем. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 те 41 УКВ хумӗсем ҫинче тата Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче www.ntrk21.ru итлесе ҫырма май пулӗ. Диктант бланкне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Компьютерпа Word форматпа е алпа ҫырнӑ текста сканерпа кӑларса диктанта вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн 25-30 минут хушшинче ҫак адреспа ярса памалла. Диктант 2015 собака Яндекс Пӑнчӑ.ру. Йӗркелӳҫӗсене кӑҫалхи пӗтӗм чӑваш диктанчӗн текстне суйлама ҫӑмӑлах пулман. Виҫӗ тӗп темӑран пӗрне илмелле пулнӑ. Раҫҫейри литература ҫулталӑкӗ, Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулӗ тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ виҫӗ текст пулнӑ. Хӑшне суйласа илнине пирӗн ӗҫтеш Елизавета Зайцева тӗпчерӗ. Халӗ ӑна сӑмах паратпӑр, вӑл пирӗнпе тӳрӗ эфира тухать. Шупашкар хули паян халӑха пӗтӗм чӑваш диктантне пухрӗ. Ӑна ӑрусен хушшинчи тӑван чӗлхе сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак самантра эпир халӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн историпе филологи факультетӗнче. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци пуҫланчӗ ӗнтӗ. Диктант ҫырма килнисем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслени питӗ кирлӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрӗсленинчен ытларах вӗсене диктант тексчӗ питӗ кӑсӑклантарать. Йӗркелӳ комитечӗ паллӑ чӑваш ҫыравҫин Леонид Маяксем ҫырнӑ пӗр хайлаври текста суйласа илнӗ. Чӑваш диктанчӗ пуҫару пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Эпӗ вара халӗ студие сӑмах паратӑп. Тавтапуҫ Елизавета пире чӑваш халӑх диктанчӗ мӗнле иртнипе паллаштарнӑшӑн хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Усал шыҫӑ диагнозне лартсан чылайӑшӗшӗн пурнӑҫ пӗтнӗ пекех туйӑнать. Анчах ку йӑнӑш шухӑш. Хальхи медицина пулӑшать, анчах та ҫак чирпе аптӑракан ҫыннӑн хӑйӗн те ҫирӗп шанчӑк пулмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев онкологи ассоциацийӗн представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Хӗрарӑмсен сывлӑхне аталантаракан наци фончӗн президенчӗ Оксана Волдованова, Раҫҫей онкологӗсен ассоциацийӗн членӗ Сергей Робский, Чӑваш Енри ЮСАР директорӗ Марина Кайгородова, Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, республикӑри клиника онкологи диспансерӗн тӗп тухтӑрӗ Лидия Воропаева тӗлпулӑва хутшӑнчӗҫ. Кӑкӑр шыҫҫине малтанах тупса палӑртма тата сиплеме вӗсем ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Паллах, кашни ҫынран хӑйӗнчен килет вӑрӑм ӗмӗрлӗ пуласси. Анчах яланах пур-ҫукшӑн пӑшӑрхансан, пӗрмай васкасан тата ытти сӑлтава пула аталанса каять ҫак чир. Ҫавӑнпа чи малтан диспансеризаци иртмелле. Шӑпах ҫавӑн чухне аталанакан чир-чӗре палӑртса сиплеме май пур. Михаил Игнатьевпа онкологсен ассоциацийӗн пайташӗсем программӑна сӳтсе яврӗҫ. Вӑл республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Хӗрарӑмсене маммографи тӗрӗслевӗ витӗр тухма вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Чӑваш Енре куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗсем кашни районах тухса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен пулӑшӑвӗпе кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли тӗп хулана каймалла мар. Хӗрарӑмсен 40 ҫула ҫитсен кашни ҫулах кӑкӑрне тӗрӗслеттермелле. Ҫакна валли 10 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах нимӗн те ыратман чухне пиртен чылайӑшӗ больницӑна кайма васкамасть. Ялти хӗрарӑмсене вара ӗҫрен хӑпса тухма йывӑр. Ҫавӑнпа куҫса ҫӳрекен маммографа ялсем тӑрӑх илсе ҫӳреме шутланӑ та. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен икӗ ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Ялсенчен хӗрарӑмсене микроавтобуссемпе илсе каяҫҫӗ. ФАП ӗҫченӗсем вара маларах график тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа урамра вӑрах кӗтсе нушаланмалла мар. Маммографсем ҫулталӑкра республикӑри мӗнпур муниципалитета ҫитӗҫ. Миграци службин ӗҫченӗсем тӗп хула пасарӗнче рейд ирттернӗ. Объектсенчен пӗринче ют ҫӗршывӑн ултӑ ҫынни мигрантсен саккунне пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗ. Инспекторсем документсем ыйтсан ют ҫӗршыв хӑнисем вӗсене кӑтартайман. Ун пирки миграци служби пӗлтерет. Вӑтам Азирен килнӗ 11 ҫыннӑн документне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен улттӑшне миграци саккунӗсене пӑхӑнманшӑн административлӑ майпа айӑпланӑ. Ют ҫӗршывран килнӗ пилӗк ҫынна 2500 тенке яхӑн, теприне вара 5000 тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Вӑл миграци саккунне иккӗмӗш хут пӑснӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑншӑн ӑна Раҫҫей Федерацийӗнчен тухса кайма ыйтӗҫ. Республикӑра ҫу уйӑхӗнчи уявсене хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Урамсенче чарӑнусене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитни ҫинчен хыпарлакан реклама баннерӗсене, илемлӗх паллисене вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хула урамӗсене Ҫӗнтерӳ уявӗ тӗлне пӗр йышши паллӑсемпе капӑрлатма шут тытнӑ. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнчен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче вӗҫекен кӑвакарчӑнпа Георгий хӑйӑвне сӑнлакан ӳкерчӗксем ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Баннерсемпе билбордсем ҫине те ятарласа Ҫӗнтерӳ паллисен плакачӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кашни троллейбуспа маршрутка ҫинче те Ҫӗнтерӳ кӑвакарчӑнӗсене курма май пур. Мускав проспектне, Калинин, Ленин, Карл Маркс урамӗсене, Хӗрлӗ тӳремпе Ҫӗнтерӳ паркне ятарласа капӑрлатӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене те усӑ курӗҫ. Чаплӑ уявпа пурне те саламлама хула администрацийӗ видеоэкрансем ҫинче трансляцисем йӗркелет. Ӗҫсене ҫитес эрне вӗҫне туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем ҫывхарса пынӑ май хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси ҫинчен те манмалла мар. Ҫак ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризмпа кӗрешекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен республикӑри кашни районтах чылай ҫын пуҫтарӑнӗ. 140-е яхӑн мероприяти туса ирттерме палӑртнӑ. Уйрӑмах тӗп хулара чылай мероприяти иртӗ. Террорла пӑтӑрмахсем ан пулччӑр тесе полици ӗҫченӗсен тимлӗ пулса йӗркене пӑхса тӑмалла. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлама хатӗрленеҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑннӑ ҫӗрте ӗҫлекенсемпе инструктажсем ирттереҫҫӗ. Уявсем вӑхӑтӗнче пӗрремӗш пулӑшу паракан куҫса ҫӳрекен пунктсем ӗҫлӗҫ. Пушарпа террорла тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе хушма мерӑсем те йышӑнма пуҫланӑ. Михаил Игнатьев комиссие хутшӑнакансене уяв кунӗсенче оперативлӑ ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Шупашкарта ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал кӑвак хуппи Волжский 3 микрорайонта пурӑнакан шӑпӑрлансемшӗн те уҫӑлӗ. Подрядчиксем объекта палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтереҫҫӗ-ши? Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ микрорайонта ача садне иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Унтанпа вӑхӑт ҫур ҫул иртнӗ пулин те Глеб Ильенко урамӗнчи ача пахчин иккӗмӗш хутне купаласа пӗтернӗ ӗнтӗ. Строительсем ҫитес вӑхӑтра шалти ӗҫсене пуҫӑнӗҫ. Хальлӗхе кунта шыв тата ӑшӑ кӗмелли пӑрӑхсене вырнаҫтараҫҫӗ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ача пахчине юпа уйӑхӗ тӗлне туса пӗтермелле. Строительсем вара мӗнпур ӗҫе кӑшт маларах туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ 170 вырӑнлӑ пулӗ. Тӗп хулара ҫулталӑк вӗҫӗччен виҫӗ ача пахчи уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Правительстви шкул ҫулне ҫитмен ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗ строительство объекчӗсен ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӑнасах тӑрать. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Хулара 2016 ҫулта ҫӗнӗ шкулсем тӑвас программа хута каймалла. Хальлӗхе Гладков урамӗнчи тата Садовый микрорайонти пӗлӳ ҫурчӗн строительство проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерекен вырӑнсенче юсав ӗҫӗсене малалла тӑсаҫҫӗ. Пӗлтӗр 30 кил-ҫурт таврашне ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Шкул проездӗнчи ҫурт ҫывӑхӗнче халиччен пӗр ҫутӑ та пулман. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫынсем кӗсьери хунарсемпе ҫутатса ҫӳренӗ. Халӗ вара урам картине ҫутатса тӑма икӗ лампа лартса парӗҫ. Вӗсем валли бетон юписемпе хунарӗсене пӗлтӗрех туса панӑ. Ҫуртра пурӑнакансем ҫакӑншӑн, паллах, савӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари ҫутӑпа тивӗҫтермен ытти урамсенче те ӗҫсене туса ҫитерӗҫ. Пӗлтӗртенпе ятарласа 500 лампа илсе хунӑ. Шкулсемпе стадионсем ҫывӑхӗнче те татах та ҫутӑрах пулса пырать. Виҫҫӗмӗш, 63-мӗш, 54-мӗш шкулсен лаптӑкӗсенче халӗ каҫсерен тӗттӗм мар. Паянхи куна пӗр шкулта урамри ҫутӑсӑр юлман. Халӗ вара хулари ыйтуллӑ адрессемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче совет вӑхӑтӗнчи тунӑ ҫурт лаптӑкӗсем. Унта малтанах ҫутӑ вырӑнӗсене лартма шутласа хуман пирки йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Коммуникаци ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май йывӑҫсемпе туратсене чылай касса татма тивнӗ. Кӑҫал урамри ҫутӑпа тивӗҫтерме 3 миллион тенкӗ яхӑн уйӑраҫҫӗ. Подрядчиксене палӑртнӑ, кӗҫех ӗҫӗсене тума пикенеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Республикӑра ГТОн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Пин ытла шкул ачи ӗҫпе хӳтӗлевпе епле хатӗррине кӑтартрӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче, Комсомольскипе Шупашкар районӗсенче пулчӗ вӑл. Унӑн нормисене пин ытла шкул ачи пурнӑҫларӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ физкультура комплексӗнчен пӗрне ҫитсе килчӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ шкулта вӗренекен ачасене ГТО комплекспа паллаштарасси анчах мар, вӗсен кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетсе хӑварасси те. Ачасем кӗлетке авӑклӑхне кӑтартрӗҫ, алӑ вӑйне тӗрӗслерӗҫ, бассейнра ӑмӑртмалла ишрӗҫ, стадионта хӑвӑрт чупрӗҫ. Комплекс ГТО вӑл пирӗн ачасемшӗн питӗ лайӑх, питӗ тирпейлӗ. Эпир кашни ун патне пуҫтарӑнатпӑр, вӑйлӑрах пулма пултаратпӑр ӗнтӗ. Вара вӑл ачасемшӗн питӗ лайӑх. Хальлӗхе ГТО нормисене кашниех параймӗ. Республикӑра тест ирттермелли тӑватӑ центр ҫеҫ пур. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене районсенче те йӗркелӗҫ, кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Пирӗн кӑҫал 15-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе туса ирттермелле шкул ачисем хушшинче. 16-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе эпир тума пуҫлатпӑр пӗтӗм патшалӑх учрежденийӗнче ӗҫлекен специалистсем хушшинче. 17-мӗш ҫулта пирӗн ирттермелле пулать ҫак ГТОна пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем хушшинче. Чӑнах та ГТО сдавать тӑвас текен ҫынсен шучӗ республикӑра питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелли пирӗн питӗ нумай. Центрсем куратпӑр, пока пирӗн ҫителӗклех мар. Но эпир ҫакӑн пек ГТО фестивалӗсене уйӑхра пӗрре анчах мар тата та тачӑ ирттерме палӑртса хӑваратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра кам ГТО тӑвасшӑн, уйрӑмах шкул ачисем хушшинче ҫак ӗҫ йӗркеленсе касса шанса тӑрас килет ман. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн нормисем пур паллах. Анчах ГТО витӗр тухасран хӑрамалла мар. Фестивале хутшӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунсерен спортпа туслӑ пулсан хӑнӑхтарусен комплексне пурнӑҫлама йывӑр мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Кӗнеке вулама юратакансем валли чӑн-чӑн уяв. Чӑваш наци библиотеки хӑйӗн алӑкӗсене паян каҫхине 18 сехетре уҫать. Унта библиокаҫ иртет. Ҫак акцие пӗтӗм Раҫҫейре паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре иртекен уява Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вилӗмсӗр поэтӑн архив докуменчӗсене алла тытса пӑхма, Нарспие тепӗр хут вулама, поэма саманчӗсене ӳкерме те пулать. Ҫак каҫхине хӑнасене Илемпи ансамбль юрӑ-ташӑпа кӗтсе илӗ. Унта хӑнасем алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсемпе паллашма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Акцие йӗркелекенсем библиокаҫа ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Хальхинче программа ҫав тери пуян. Мӗн, ӑҫта, хӑҫан, ӑс-хакӑл вӑййи, Шупашкарти библиотекӑсем пирки квест вӑййи йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех вулав флешмоб пулӗ. Унта ҫӗралла яхӑн ҫамрӑк Читай сӑмаха ҫырӗ. Акцие хутшӑнакан кашни ҫын ача-пӑча кӗнеки илсе пыма пултарӗ. Вӗсене ача ҫурчӗсемпе реабилитаци центрӗсене парнелӗҫ. Кино искусствине кӑмӑллакансене те парнесем кӗтеҫҫӗ. Алран кайми документаллӑ фильма, Нарспи мюзикл экранизацине курма май пулӗ. Библиокаҫ 23 сехетре конкурссене хутшӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗсене чысланипе вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.